Kuv dub txawm mas tus koj ces koj dub. Mas taj coj cawv. Dub zoo no, yog los. Muab tus pav tawm tag mas dub. Tus kub mas haus a. Tau lom zem. Muab zoo me tau haus. Es koj tso pum khaub pag tab es, teb ncaj kuv mas tuag tim no. Dub tag. Tsis tau mas ua tus tas pas es ua txhua tus ib tug dlav dlua nws hais li vooj zoo ne. Kuv tau hoo tau hoo. Neeg peb ntiv mas. Muab lus kuv dub. Zog txaus saj na. Tsis txug kuv los. Ka lau lau tag npaum ko la ntxim. Ua yog meej mas na. Zaum no Hmoob zoo kawg nkaus. Tam sim no ces peb tuaj ua lub chaw ntawm no, tshuab dej ntau peb ua hauj lwm no na. Yuav ib ntim xwb, yuav ib ntim xwb. Ob ntim thiab. Khuaj kiag, khuaj kiag, khuaj kiag, khuaj kiag, khuaj kiag. Kuv dua mas. Peb tau lom zem heev na, yog phooj ywg na. Peb sib tw haus dej na. Yog peb tsis luag na, dej taag lawm. Cav kom haus mas twb xaav sawv tsis tau. Kuv yuav kuas lub na. Tsis yog, tsis yog. Muaj ntxim rau tas lawm, muaj ntxim qaij lawm. Muaj ntxim mus lub kis na lawm. Dub lais mas, nws tus duab. Ua dub lais. Tsam poob nqe loj. Ib thaib ib thaib. Txhob nres kuv, txhob nres kuv. Tshaj a. Yog muaj txiv tej laij no ntawm hauv caug tas lawm. Cov phooj ywg na, ntawm no ces peb ua dej hauv na. Peb peb tuaj ua hauj lwm no ces cov mus tsuav tsev tag ces tshuav dej ces peb muaj chaw ua ces peb twv dej haus na. Peb tsis muaj nyiaj peb twv dej haus na. Tsam peb ntaus haus dej hlo ko. Yog seem na li yog na. Ua nab pem mas yog yawg lawm. Ua tus ntej ntsis tso yog los. Tab thaum no dub tus no. Kuv ua tus dub tas mas tso plaub. Tsa plhuav hauv ces ntses cuag ntses ncaj leej twg li. Yog li mas hom ncaj ncaj no mas laiv. Tus ntev. Tus no nws ntau yau ntxiv ne. Tus no li kib xab ne. Tus no mas txog tis tus no los qhuab tuaj nraiv. Lom zem. Tau tus dab kuav ntxav dab kuav tawm ntawm hauv tsev. Ib thaum tau khaws nkaus maiv twb mas tsum tuav hla lawm thaum no. Tau lom zem heev na. Swb tus lus ncaj peb leeg no peb leeg hauv. Koj txiv nyiam tsa ntim ne. Tuav rau ntim nws li tig los ne. Kuv yog kuv no kuv tsis nyob, no yuav tsis nyob. Yuav ntshai yuav sawv txuj lawm. Kuv kav twb tseem ntsib ho hauv dej tseem ho xwb. Tab no tau ntim. Yus hauv twb tsis paub, qab txog qab, koj hauv, lub ko mas yog tod tsis muaj leej twg yog koj xwb las. Tau sim lub. Haus xab pub tsa zis ne. Haus twb haus tag mas txaj. Ces thov koj cia xim puab tua puab lauj mas. Txiv puab nqa puab las. Puab nqa dlaaj dlaaj rua peb haus ces puab nqa rua peb tab haus no mas. Yog koj xwb los koj. Yog los, yog los, twb tsaug los hauv caug los yog puab tua mas twb tsaug. Koj xyab los raug, cia los raug koj xwb las. Taag twb yuav cov phooj ywg no ntawm no mas peb tau lom zem heev. Ua pawg lug no rau qhov peb tuaj ua ib lub tsev laug ntawm no ces peb tuaj, cov tuaj tsis tau txog ces peb tuaj sib tw ua si ntawm no ua si na.